Sayang na may mga bisita, Japan. Bigyan ko kayo sticker. Sabi mo kay Lester, kilala si Lester. Yes, thank you po, thank you. Idol. Thank you, thank you. Yeah. Tol, meron ka na. Meron ako niyan sa bahay. Ito, idol. Idol ko. Yes. Yeah, OG cute. Idol ko, bigyan kita ng sticker ko. Yes, thank you po. Idol, bigyan kita ng sticker ko. Idol. Thank you. Thank you. Ano pangalan mo, Tol? Francis. Nice to meet you, Tol. Yes. Ano sila kanina? Thank you, man. Support OG cute. Thank you. Oo, kanina pa. Ano pangalan mo, Tol? Jack Daniel po. Nice to meet you. Nabigyan na pala kita eh. Dami mo ng sticker sa bahay mo. Pangalan mo, Tol? Andre Diab. Andre. Ikaw, Tol? Nice to meet you. Thank you. Salamat. Thank you. Ano pangalan mo? Jansel. Ha? Jansel. Jansel. Ay, no, nakaret. Pupunta. Sabi pa. Yung kuya ko. Say. Thank you. Ayun, pupunta na lang. Ano pangalan mo, kuya? Lance po. Lance. Lance. Diyan pa yung dala. Ha? Bibigyan ko nila. Ano pangalan mo? Axel po. Axel. Nice to meet you. Vincent. Ano pangalan mo, kuya? Sian. Sian. Ikaw? Yuriko. Ano? Yuriko. Yuriko. Laylay po. Nice to meet you sa inyo. Thank you. Thank you. Thank you. Shoutout po sa nanay ko dyan. Yeah. Shoutout po sa nanay ko dyan. Yes, Shoutout sir. sa kuya ko. Nakapalo ako sa inyo card. Thank you. Ano pangalan mo? Justin. Justin. Tatlo. Nice to meet you. Kaya ako. Ano pangalan mo? Marlon niya. Ikaw? Markia. Ano pangalan mo, kuya? Axel po. Axel. Nice to meet you. Thank you. Ano pangalan mo? Jitan. Ha? Jitan. Shoutout sa magulang ko. Pinapayagan na mag-skate. Yeah! Ano pangalan nyo? Ano pangalan mo, kuya? Jen. Okay, isa. Picture. Ikaw. Picture. Sige, kuya. Ano pangalan mo, kuya? Ano po, JR? JR. Pre, sticker mo nga. Salamat. Thank you. Thank you. Salamat yan, salamat. Kuha po kayong isa. Idol. Yes. Thank you. Thank you. Idol, oh. Bigyan mo din sila.